Waut es dan nu Christus sien Kjarpa, ooda waut es de Jemeent? Wan Jesus kjemt een Grunt lajen fa de Jemeent. Gooden Morjen. Et es goot hia to sennen. Ekj docht hia jrod aun, wan wie sinjen deeden, daut wie nich mea Sklowen sent fa Angst. Un doa wia eene Tiet, dan wia ekj een Sklow fa Angst. Oba dän Dach, aus de Jeist aun mie kjeem, aus Gott sikj bewäajd, ooda aus ekj Jesus kjanen lieed, dan veschwunk de Angst. Un daut es interessaunt, oba ekj docht uk aun, ekj wunda, woo väl von ons wie noch en dän Sklow von Angst läwen doonen. Daut es mäajlich, daut een grootet Prozent en onse Omjäwunk disen Jeist von Angst noch haft, wäajen veschiedne Dinja. Eent es, wäajen woo woat et aula utkomen, waut woat et metbrinjen. Un daut aundre es Angst fa stoawen un veschiedne Dinja. Daut es mäajlich, daut et soo es. Un daut es interessaunt, vondoag denkj wie aun, wie fieren een Fast, ooda wie fieren Heljedoag, soo aus wie daut kjanen. Un daut haft to doonen met Pinjsten. Un ekj weet nich, woo väl von junt daut aun Pinjsten, wan jie aun Pinjsten denkjen, waut denkj jie dan? Es Pinjsten bloos noch een Himmeldrei Heljedoag, ooda weet wie de Meenunk doahinja? Un soo, ekj well een kjlien bät von dän Thema räden. Daut haft nich soo sea met Pinjsten erkjlären to doonen, oba daut es een interessauntet Dinkj. Wan ekj aun Pinjsten denkj, dan denkj ekj uk emma aun een Poat von de Kjoakj. Un eenjemol jleew wie veleicht, daut Kjoakj es jegrunt, daut es de Aunfank von de Kjoakj, wan wie Pinjsten fieren doonen. Un soo, ekj well een kjlien bät von daut Thema räden. Ekj wudd jleichen bloos, daut wie fa een poa Minuten bloos kjennen ruhich sennen ver Gott un om de Leidunk froagen. Herr Jesus, ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du ons Rada best, daut du ons Schepfa best. Un ekj dank die besonda vondoag, daut du dienen Jeist hast jejäft, daut hee kaun en ons sennen, met ons sennen, un wua wie sent, daut dien Jeist kaun doa sennen. Vondoag dank ekj die, daut dien Jeist hia es, un wie froagen bloos, daut wie kjennen dien Jeist loten to ons räden. Räd to ons, waut du wurscht jleichen ons to sajen, un halp ons, daut wie kjennen en diene Rechtunk gonen un no die komen. Ekj dank die, Jesus, fa ons goot sennen un fa never ons auleen loten. En Nomen Jesus, amen. Daut es interessaunt, wan wie veschiedne Menschen wudden froagen, veschiedne Gruppen Menschen veleicht, dan wudd wie veleicht sea veschiedne Ideeen haben äwa de Kjoakj. Eenjemol jleew ekj meist, daut wie, onse dietsche Kultua es een bät von de aundre Sied, daut wie jleewen goanich mea soo sea, daut wie kjennen jefelt sennen met dän Jeist, ooda daut de Jeist werkjlich Krauft haft en ons, ooda daut de Jeist ons leiden kaun, ooda daut wie aufhenjich sent von dän Jeist to läwen. Ekj jleew, wie sent een bät von de aundre Sied rauf. Von de aundre Sied soo wie eenjemol Gruppen veleicht uk waut bloos sikj aun daut hoolen un wie moven wajch, wieda wajch, wiels wie jieda Sindach ooda jieda Toopkomen mott wie fresch jefelt woaren, fresch jefelt woaren. Ekj weet nich, waut du denkjst, oba ekj wudd jleichen die to froagen. Denkj mol fa een Stootje no, woo es diene Meenunk von dän Jeist, von dän Heiljen Jeist, von Jesus sien Jeist aun die, ooda von jefelt sennen met dän Jeist, met dän Heiljen Jeist? Un daut wudd interessaunt sennen, wan wie wudden onse veschiedne Ideeen äwa daut vetalen. Soo, ekj well een kjlien bät en de Rechtunk gonen, waut nich soo sea met dit to doonen haft, oba toolatst, ekj jleew, daut haft aules to doonen met dit, wiels wie Jesus haben. Un wiels Jesus ons eent un aules es. Mie jankat en Kolossa to läsen, wan jie wellen läsen. Doa sent mearere Varschen. Kolossa, Paulus schrift hia to eene Grupp Menschen. Un dee fangt aun met to sajen veschiedne Dinja von wäa Jesus es. En dän 15. Varsch sajcht hee: Christus likjent jeneiw Gott, dän wie nich seenen. Hee wia doa, ea irjentwaut opp de Ieed jemoakt wort. Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp de Ieed jemoakt worden es, waut to seenen es un waut nich to seenen es. Auf Troonen, Rejierunk, Harschoften, Jewaulten, daut es aula derch am un fa am jemoakt. Dan sajcht hee doa wieda: Hee wia doa, ea irjentwaut jemoakt wort, un derch am besteit aules. De Jemeent es sien Kjarpa, un hee es daut Haupt. Hee es de Kopp, daut Haupt. Von am kjemt daut Läwen, un hee es de Ieeschtjebuarna von de Doodes, daut hee en aules dän ieeschten Plauz haft. Gott jefoll daut, daut dän Sän siene volle Gottheit en sikj haud. Derch dän Sän wull Gott aules met sikj veseenen. Hee, aules waut opp de Ieed ooda em Himmel es, ooda doaderch daut Jesus Fräd jemoakt haft derch sien Bloot aum Kjriez. Nu, daut es interessaunt, wan wie no dit nu kjikjen doonen, dan, waut Paulus hia sajcht to dise Menschen, ooda waut Paulus uk to ons räden deed, es, dee sajcht, aus Gott de Welt moaken deed, dee jeit gaunz, gaunz, gaunz trigj bat wua aules aunfunk. Ooda even ea aules aunfunk. Un dee sajcht, daut Jesus wia doa. Hee, oba dee sajcht doa en Varschen wieda, daut hee es, de Jemeent es sien Kjarpa. Un hee es daut Haupt, hee es de Kopp. Un aules, daut Jesus en aules, un daut es interessaunt, wan wie kjikjen daut Wuat aules. Jo, stalt junt mol väa, von aus Gott de Schapfunk muak, bat vondoag, un dan noch bat wua de Bibel sajcht, wua wie kjennen en aule Eewichkjeit, daut hee en aules dän ieeschten Plauz haft. Nu, daut es interessaunt, wan wie denkjen, daut es aun vondoagschen Dach. Vondoag sent wie hia un wie haben aule veschiedne Gowen un wie haben veschiedne Oabeiten. Oba doa es een Dinkj, waut Gott sien Velangen es, un daut es, daut Jesus woat emma en aules dän ieeschten Plauz haben. Nu, wan de ieeschte Plauz jefelt es un daut Jesus dän ieeschten Plauz haft, dan gonen wie eenjemol nich soo sea no onsen Wajch un väl dolla no Gott sien Wajch, no Gott sien Wellen. Oba doa es een Dinkj, waut hee jemoakt haft, un wie woaren een kjlien bät von dän Kjarpa räden un von daut räden, oba daut hee uk derch sien Bloot aum Kjriez. Un daut es, wua Jesus daut toop brinjen deed. Soo, waut Paulus ons hia sajcht, es, aus Adam un Eva jemoakt worden, ooda aul ver däm, aus de Schapfunk doa wia, dan wia Jesus doa. Un waut Jesus ons wiesen deed, es daut, daut hee es bekaunt met aules. Wan wie kjikjen no de Evangeliumbieekja, wua Jesus Mission deed, un opp veschiedne Städen finj wie daut, daut de Farisäa, dee jleewden nich, daut Jesus aules wist. Von 12 Joa, dan wundaden dee sikj aul, daut Jesus mea en sien Kopp haud aus see hauden. Oba nu, wan wie denkjen aun daut dit doa es, daut Jesus wia doa, aus aules jemoakt wort, dan moakt daut mea Senn. Soo daut sajcht ons en de Woarheit, daut Jesus doa de Schepfa wia. Jesus es uk de Schepfa von de Menschen, von de Welt, von aules, waut doa jemoakt es. Hee es de Aunfank. Openboarunk sajcht, daut Jesus es de Aunfank, uk daut Enj. Dee wiest ons dise gaunze Tweschentiet, daut Jesus es doa. Jesus wia doa. Un daut wiest ons uk, daut Jesus de Rada es. Wäajens de Schepfunk wia fein jemoakt, oba doa kjeem waut tweschen, un daut wia uk soo, wua wie nich aundasch rut kunnen. Soo Jesus deed selfst uk de Radunk doa aunstalen, soo daut jieda eena kunn fresch trigj met Gott vebungen sennen. Un waut Kolossa doa sajcht, es, derch daut Bloot aum Kjriez. Derch daut Bloot aum Kjriez es, sent wie vondoag uk jerat. Nu, wan Jesus aul dit es, en de Jemeent, ooda de Kjoakj aunjefongen, wan Jesus, en aundre Wieed, waut Paulus doa uk sajcht, Jesus es uk dee, wäa de Kjoakj haft jegrunt. Daut wia nich Paulus, daut wia nich de Apostel, daut wia nich dise, daut wia Jesus, aus hee opp dise Ieed wia. Un mie een kjlien bät von daut to räden, ea wie nu wieda gonen. Väle, väle Kjoakjen ooda väle Gruppen Menschen, ekj wudd daut leewa Gruppen sajen, veschiedne Gruppen, daut dee wudden jleewen, daut de Kjoakj wia aul ea. Jesus kjeem bloos daut de Schult wajchnämen, soo daut de Kjoakj kunn bäta, vollstendich sennen. Jesus kjeem daut de Radunk doa hanstalen un dan daut de Kjoakj foadich wia. Jo, ekj weet nich, waut du denkjst, oba ekj wudd jleichen, daut wie een kjlien bät äwa dit denkjen doonen. Wan ver däm, doa seenen wie een Bilt, waut foaken sea no de Kjoakj likjnen deit. Oba daut wia een Jesaz. Gott haud een jewesset Volkj jewält, wäm hee wull lieren, wäm hee wull brucken, wäm hee wull met en Jemeenschoft sennen. Oba doa wia een Jesaz äwa. Nu, daut es een wichtjet Dinkj, wan wie aun dit gaunze Dinkj kjikjen doonen, ooda trigjkjikjen doonen, daut wie motten emma denkjen, daut opp dise Ieed sent Tieden. Gott haft Tieden jesat. Hee haft nich, wie weeten, daut Gott es nich aun Tiet jebungen, oba wie, waut hia opp de Ieed sent, wie sent aun Tiet. Vondoag, wie sent aun Tiet kort. Ons fält mea, ons woat mea Tiet fälen, om daut to doonen, waut wie hia to sent. Oba doa wia eene Tiet, wua daut Jesaz äwa dise Menschen wia. Un daut wia nich eene Kjoakj. Daut wia nich een Kjarpa. Gott nand daut eenjemol siene Brut. Soo aus eene Brut, waut doa en veschiedne Städen daut eene onjehuarsome Brut, en veschiedne aundre Profezeiungen sent doa, wan de Profeeten von dit gaunze Volkj räden, von daut Volkj Israel. Oba doa wia een Jesaz un daut wia nich eene Kjoakj. Nu, ekj hia eene, daut wia nich eene Erkjläarunk fa mie, oba daut saul eene Erkjläarunk sennen, daut de Gleewen, daut de katoolische Gleewen, daut de Kjoakj wia aul ver däm. Nu, wan wie kjikjen doonen, daut, jo, doa wieren Priesta, doa wieren veschiedne sacerdotes wieren doa, un daut likjt aula doa han, oba wan wie no Jesus kjikjen doonen, no siene Jeburt en de 30 Joa, wua hee hia wia, dan seenen wie daut, daut wia nich de Kjoakj, daut wia nich de Kjarpa, daut wia nich daut, waut Gott haben wull. Nu, ekj wunda, woo väl von ons dietsche Menschen, ooda ons dietsche, wie, saj wie, wie talen doamet aun, daut wie jleewen deeselwje Jeschicht, wan wie han, wie jleewen, wie motten een Eltesta haben un een Prädja haben un dan noch eene jewesse Sort Räajlen. Soo, nu, wua likjt daut han, wan daut nich enne Kjoakj likjen deit? Ooda wan daut wiest emma doa han, daut wie jleewen, daut doa wia eene Kjoakj aul ver Jesus. Jesus kjeem bloos de Kjoakj erfellen. Oba aus Jesus kjeem, un Johanes, dee rät von Jesus, un dee rät veschiedne Wäaj, un ekj well nich aule Varschen hia brucken von dee. Oba dee rät von Jesus soo, daut hee es de, hee kjeem een Wajch opmoaken fa am. Un dan lota, aus Johanes faust es, dan wundat hee, waut doa aules aunjegonen es. Un dan sajcht Johanes es dit, daut de Briegaum un hee es däm Briegaum sien Halpa. En aundre Wieed, dee wiest ons daut, daut Jesus es dee, wäa doa wichtich es, aul daut, waut doa verhäa wia, daut es nich daut Werkjliche. Jesus kjeem toom dän Grunt lajen. Nu, stalt junt väa, dise 3 Joa, waut Jesus en siene Ministry wia, ooda en sien Deenst wia, waut sent de Dinja, waut Jesus daut foakste von räden deed? Dee rät sea foaken von daut Gott sien Rikj es dicht bie. Gott sien Rikj es aul hia. Gott es hia, von hia, von nu aun woat siene Wonunk hia sennen. Un hee rät väl von de Kjoakj. Un hee grunt de Kjoakj. Nu, daut es nich daut doa nu eene Kjoakj ver däm wia. Wan ekj daut kunn soo sajen, doa wieren Menschen, doa wia eene Grupp Menschen, waut Israel jenant wia, oba dee wieren unja däm Jesaz fa eene bestemde Tiet. Oba aus Jesus sienen Deenst deed, dan wiest hee ons, daut hee moakt eenen nieen Aunfank. Un een Deel von dise Dinja wieren framd fa de Apostel. Vondoag seen wie daut, doa sent een Deel Kjoakjen, een Deel Gruppen Menschen. Soo trigj säd eena daut, daut wia sea confusing. Un ekj jleew daut uk, oba daut haft to doonen met, wan wie nich weeten, wäa Jesus es un wäa wie sent. Dan saj ekj daut, wan wie no daut kjikjen, dan sitt daut soo, aus Jesus wia een Mormon. Dee kunn mea aus eene Fru haben. Dee kunn mea aus een Partner haben. Soo, wie haben veschiedne Kjoakjen, Baptist un Dietsche, Katholikjen un ekj weet nich, woo väl Gruppen doa sent. Daut sent mea aus waut wie hia hastich wudden talen kjennen. Waut es dan nu de Kjarpa? Waut es dan nu Christus sien Kjarpa, ooda waut es de Jemeent? Wan Jesus kjemt een Grunt lajen fa de Jemeent. Wie haben een interessaunta Varsch, waut wie bekaunt met sent. Un väle von dise Wieed, ekj hab doch emol oajch vestonen. En Matäus 16, Varsch 18 sajcht daut: "Un ekj saj die, du best Petrus, un opp disen Steen woa ekj miene Jemeent buen, äwa dee de Doodesjewault niemols woat Äwahaunt kjrieen." Aus Petrus un de Apostel un Jesus toop wieren, dee hauden een Thema, wua dee von vetalen deeden, oba dit wia een Bekjantnis, waut Petrus jäwen deed. Un no däm kjemt dis Varsch, ooda kjemt dise Wieed von Jesus, un dee sajcht: "Opp disen Steen." Nu, daut es interessaunt. Wie kjennen ons wada een Steen ons sieekjen, un wan wie dän Varsch läsen, dan woa wie goot mäajlich doa soon Steen ons väastalen, ooda wie woaren läsen, daut Petrus sien Nomen, daut bediet een Steen, un dan hia but Christus siene Jemeent. Oba wua wie motten aun denkjen es, 4000 Joa ver däm, wan de Profezeiungen räden von Jesus, dee räden von Jesus aus een Akjsteen, aus eena, waut doa faust wia. Un disen Steen, von disen rät Jesus. Dee sajcht, nu, daut es nich een Steen, dee rät von sikj. Jesus rät von sikj, daut opp am woat de Jemeent jebut. Opp Jesus woat de Grunt jesat. Soo to sajen, wan wie vondoag 5000 Kjoakjen haben, oba wan Jesus nich de Grunt es, un waut meent de Grunt? Un doa kjenn wie lang von vetalen. Aun waut sull wie kjikjen? Well, hee wiest ons een poa Dinja. Hee wiest ons siene Ministry, siene 3 Joa Ministry, doa kjenn wie kjikjen, waut am wichtich wia. Oba besonda, wan Radunk nich doamet aun es, waut am aules jekost haft, dan es de Grunt, besied dän Grunt von de Kjoakj. Soo, Radunk es een sea huaget, wichtjet Poat fa eene Grupp Menschen to weeten un to vestonen, wan Jesus saul de Grunt fa de Jemeent sennen. Nu, daut es nich een Steen, oba daut es Jesus. Un trigj no dit denkjt, daut Jesus wia doa, aus aules jemoakt wort. Un Jesus es doa vondoag noch. Un hee haft eene Jemeent aunjefongen, ooda een Kjarpa aunjefongen. Nu, Jesus wiest ons, hee es de Schepfa, hee es de Rada, hee es de Grunt von de Kjoakj. Ooda, en aundre Wieed, de Jemeent. Openboarunk rät väl von de Brut. Daut de Kjoakj woat beschräwen aus eene Brut. Un dee woat een Dach woat dee trigjkomen no am un doa woat eene Kjast aufjehoolen woaren. Un soo, daut es interessaunt, wan wie denkjen, oba waut doa wichtich es to vestonen, es daut Jesus deed nich eene Relijoon buen. Vondoag, wan wie denkjen aun Kjoakj, daut ieeschte saj wie, waut fa eene Denomination dee haft, waut fa eene Sort Menschen, waut jleewen dee, waut es dit. Aus Jesus eene Jemeent buen deed, hee docht bloos aun de Menschen. Hee docht aun daut Hoat, waut doa wudd veseent woaren met Gott, waut doa nu wudd fa emma met am kjennen toop sennen. Openboarunk 19 un de latste Kapitels, dee wiesen ons, daut dise Menschen woaren beschräwen aus een Kjarpa, ooda aus eene Brut. Un waut Johanes doa schriewen deed, dee sajcht, Dit wia ne Som von Menschen, waut doa nich to talen jinkj. Daut wia nich to seenen, waut dee nu von dee Grupp ooda dee Grupp wia. Daut wia bloos ne ontalboare Som von Menschen, waut doa en witte Kjleeda wieren, waut doa wieren rein jemoakt von daut Bloot. Un dit wia siene Brut. Dit wia siene Kjoakj. Nu, wan wie trigjkjikjen dan, waut Jesus ons wiesen well, un waut Jesus ons wiest derch de Evangeliums un derch de Apostel lota, derch de Breew, daut hee well daut Haupt sennen, hee well de Briegaum sennen. Un de Briegaum, hee haft eene Brut, hee haft een Kjarpa hia opp Ieed. Nu, stal die een kjlien bät väa fa dee, waut junt, waut doa een Partner han, een Leefpartner. Daut es interessaunt, woo wichtich ons daut es un woo wie aules wudden jäwen, jieda Miel wudden gonen fa dän Näakjsten. Oba hia es Jesus, hee jinkj wieda aus waut daut needich wia fa siene Brut. Hee jinkj, bat hee jeef sien Läwen fa dise Menschen. Un dit es woo hee daut seenen deed. Aum Aunfank, aus Gott Adam un Eva muak, dan muak hee Adam un Eva un dee jeef dän Kjarpa. Un doa wia ne Bedinjunk fa, ne Bedinjunk es nich, een propósito fa disen Kjarpa waut to doonen. Ieescht eent wia, daut dee wudden sikj vemieren. Oba daut tweedens wia, es daut dee wudden opp dise Ieed wieda moven. Gott siene Oabeit doonen. Tieren dän Nomen jäwen un de Ieed beoabeiden. Dee hauden een propósito. Nu, dis Kjarpa, waut Christus hia opp Ieed haft, dee haft een propósito, dee haft een purpose. Nu, waut es de purpose? Un doa woa wie meist waut von räden. Efeesa sajcht, es dit: Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väascht äwa siene Jemeent jesat. De Jemeent es sien Kjarpa, aun dän hee selfst läft. Doaderch daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Nu, Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht. Daut es interessaunt. Doa woat von dee, ekj weet nich, woo wiet wie op sent, toom Gott loten ons werkjlich leiden. Oba ekj kaun daut seenen, waut wan wie wieda gonen, soo aus wie doonen, daut kjemt väl dolla bat doa, daut wie onse Ideeen brucken fa Kjoakj, wie brucken onse Ideeen fa Oabeit, fa Schaufen, fa aules. Un daut es goanich mea, daut Jesus soo wichtich es aun de Kjoakj ooda aun de Grupp Menschen. Wie han daut Jesus, dit es ons Ziel, dit woa wie doonen. Oba woo es daut, daut aules es am unja de Feet jelajcht? Un nich bloos daut, du hast dis Kjarpa, wua Jesus bennen läft. Nu, hee läft aun ons, hee läft aun die. Un soo, du hast een propósito. Hee haft een Velangen, daut dis Kjarpa woat opp de Ieed moven, doahan woat, wua hee jemoakt es. Adam un Eva hauden een purpose. Un du un ekj han een purpose. Oba dis Kjarpa, waut Christus siene Brut es, waut de Kjoakj es, dee haft een propósito, dee haft een purpose. Un waut es dis purpose? Mie haft een kjlien bät von een poa Dinja to räden. Ekj weet nich, waut du denkjst, oba foaken, wan wie Menschen, ooda wan wie ons aum sikj froagen doonen, waut es dien propósito, fa waut best du jemoakt, ooda fa waut brukt Gott die, dan sent wie een bät soo, ah, ekj weet nich. Wie wundren noch emma, aus wie doa sent un wie daut doonen, woatoo Gott ons hia haft. Ekj weet nich, aus die daut soo jeit. Oba dit es nich een framdet Dinkj, de gaunze Kjoakjen, ooda de gaunze Gruppen Menschen, waut doa Christus sien Kjarpa es, wie doonen daut selfst hia. Wie wundren, waut sell wie doonen? Fa waut haft Gott ons hia? Es dit bloos, waut wie sellen doonen, eemol de Wäakj toopkomen un von sien Wuat lieren un ons aum sikj Moot moaken un dan wada, es dit de eensje Wajch? Waut es de purpose? Waut es de propósito fa de Kjoakj? Wie han hia mol jerät von veschiedne Dinja, wan wie denkjen aun de kjliene Gruppen, wie hoolen ons aun waut un wie sajen, dit es waut wie jleewen, wuatoo Gott ons hia haft. Oba ekj hab daut jemoakjt, daut wan wie nich aus eene Grupp Menschen, nä, ekj meen nich bloos wie hia bennen, aus Christen, aus soone, waut aun Jesus sien Bloot jleewen, aun Jesus siene Vejäwunk, wan wie nich dit Dinkj woaren endren, dan kjenn wie goanich ons Purpose utläwen. Jo, ekj jleew en veschiedne Dinja, wan wie Jesus sien Läwen bekjikjen doonen, Jesus moved in all dise directions. Jesus wees ons, waut sien Wellen wia. Hee wees ons, to waut de Kjarpa sull doa sennen. Ieeschtens, hee haud Jemeenschoft, hee haud met veschiedne Menschen, doa wieren väl Tiet, wua dee bloos spazieeden un Jemeenschoft hauden. Oba tweedens, dee haud eene Grupp Menschen, waut hee sea perseenlich bie sikj haud, waut hee Jinja moaken deed. Dreddens es, hee jinkj rom met dise Grupp Menschen toop un dee deeden Menschen bedeenen, Needichkjeiten bedeenen. Sikj om sikj un veschiedne aundre. Hee wia eena, dee wees ons, woo wie kjennen deenen. Un daut wia nich een, fa ons Dietsche, hia mott wie noch aun schaufen. Jesus jinkj nich no siene Menschen, no siene Rauss Menschen. Hee jinkj no dee, waut doa nutzloos wieren fa an. Hee jinkj dee halpen, waut doa halploos wieren. Hee jinkj doa deenen. Un dreddens, dee wees ons, wäa Gott wia. Hee evangelisieed de Menschen. Un bloos aun de Boajchprädicht denkjen, wua Jesus met 5000 Menschen toop wia. Hee wees an daut Rikj Gottes un brocht an de goode Norecht un daut Evangelium. Oba vieedens, ekj meen, daut latste es Aunbädunk. Doa wieren, ekj jleew, mie hieet sikj emma soo, doa sent weinich Doag hanjegonen, wua Jesus nich auleen jinkj aunbäden. Un eenjemol uk met siene Jinja toop. Nu, wan een Kjarpa, wan Jesus hia haft een Kjarpa hanjebrocht, opp dise Ieed een Kjarpa jegrunt haft, un hee de Grunt es, waut sellen de Eajenschoften sennen von disen Kjarpa? Nu, ekj räd nich bloos von wie hia bennen. Wie motten ons lieren, daut wie buta en Kjoakjenjebied denkjen doonen. Daut es, wua wie woaren kjennen een Unjascheet moaken. Daut es, wua wie woaren kjennen Jesus siene Spoaren nogonen. Hee bleef nich bloos en Jerusalem. Ekj weet, hee säd to de Jinja, daut see sullen trigj no Jerusalem gonen, bat see daut wudden kjrieen, waut hee an vesproaken wia. Oba dan, lota sajcht hee, got äwa de gaunze Welt, got rut, got, vetalt aundre, moakt aundre Jinja. Wan wie aus eene Grupp Menschen, ooda aus eene Kjoakj, ooda de Kjoakj, ekj weet nich, woo du daut west nanen, du hast bloos eene Kjoakj, un daut sent Menschen, waut doa aun Jesus jleewen. Wan wie dise Dinja eewen woaren, dan woat Christus sien Kjarpa moven. Oba wan wie aule Sindach woaren no de Kjoakj komen un ons von Gott sien Wuat lieren loten, dan woat de Kjarpa nich moven. Dan blift daut bloos bie eene kjliene Som. Un ekj jleew, wie sent jemoakt toom moven. Nu, hia es noch een Dinkj. Un dit es ons sea besondret Dinkj, wua wie vondoag aun denkjen un waut wie fieren doonen, aus de Pinjstdach kjeem. Nu, dise Grupp Menschen, met dise, waut Jesus toop de Kjarpa jegrunt haud, ooda de Kjoakj aunjefongen haud, dee wieren onen Krauft. Dee wieren soo to sajen noch en Angst. Dee vestuaken sikj en de Städa, wua kjeena an sull finjen, wua kjeena an sull seenen. Oba dan, aus dis Dach kjeem, dan sajcht et, steit, aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula toop opp eene Städ toop, un plötzlich hieeden see soo aus een Storm un een ruschendet Jelud vom Himmel, soo daut et em gaunzen Hus to hieren wia, wua see sauten. Dan sagen see met eemol Tungen aus von Fia, dee saten sikj opp een jiedren eenen von an, see worden aula met dän Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Hia es daut interessaunte Dinkj. Christus sien Kjarpa move noch nich han, wan hee nich jefelt es, wan de Jeist nich leiden deit. Hia seenen wie, daut de Apostel, de Jesus siene Jinja, dee hauden aul Jesus siene Woakjen jeseenen, daut haud an en jewesset Moten aul jeformt, oba daut move noch nich han. See kjeemen toop, un aus eene Grupp Menschen wieren see toop, oba dee wieren en Angst. Oba aus de Jeist äwa an jekomen wia, ooda aus see jefelt worden met dän Heiljen Jeist, dan funk daut aun to moven. Nu, ekj saj nich, daut wie motten Dinja doonen. Wie motten. Wie kjennen. Wie kjennen moven no de Rechtunk, wua de Jeist es. Wäajens de Jeist es en ons. Hee es dee, waut daut leiden deit. Daut sajcht doa en de latste Poat, doano aus de Jeist an daut mäajlich moaken deit. Un du kaust doano moven, aus de Jeist daut mäajlich moaken woat. Oba wan wie never dän ieeschten Stap woaren nämen, goot mäajlich, woa wie never enwoaren, daut de Jeist werkjlich ons leiden kaun. Oba wan du dän ieeschten Stap nemst, dan woascht du en, daut de Jeist move doano, ooda du movest doano, aus de Jeist die daut mäajlich moaken deit. Un soo, dit es wichtich, daut to vestonen. Ekj jleew, de Kjarpa, Christus sien Kjarpa es hia to moven. Wie sellen moven. Jo, je ea, je bosja, je ea wie moven doonen en onse Omjäwunk, en aundre Omjäwungen woaren Jesus kjanen jelieet haben, je ea sent wie, woat Jesus kjennen trigjkomen un siene Brut holen. Un daut es daut näakjste Poat, wua wie excited sent fa. Daut wie woaren nich en Eewichkjeit veloaren sennen, oba wie woaren opp eene Städ sennen, wua hee ons hanjeroopen haft. Nu, waut es dien Väajäwen, ooda waut es dien propósito, dien purpose? Un ekj wudd jleichen, daut du doa kaust een kjlien bät äwadenkjen, un wan du woascht jefelt sennen met dän Heiljen Jeist, Gott jeef dän Jeist. De Jeist es doa. Froag am. Lot am die fellen. Lot am die brucken. Un wan du die ladich feelst, vetal met am. Jesus wiest ons, daut derch Jemeenschoft, derch Spazieren met Gott passieren groote Dinja. Wan jie wellen, kjennen oppstonen un woa wie bäden. Dankscheen, Voda, fa ons wiesen, daut du ons jleichst, daut du ons brucken woascht un daut du ons hia hast, wäajen du jleichst ons. Ekj dank die, daut jieda eena, wäa hia es, daut du ons besonda jeformt hast, du hast ons een Kjarpa jejäft, Seel un Jeist. Un wie wudden ons jleichen en diene Henj to jäwen, soo daut du kaust daut uk brucken, du kaust ons fellen un du kaust ons wiesen, woone Rechtunk du wurscht ons brucken kjennen. Ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Ekj bäd, daut wan du Armoot es, wan du Sorjen es, wan du Angst hast, daut dien Jeist woat ons wiesen, woat ons wiesen, woo wie kjennen bloos ons gaunz opp die veloten un die vetruen. Ekj dank die, daut du ons jewäsen hast, daut daut es de eensje Wajch, woo wie kjennen frie woaren. Em Nomen Jesus Christus. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, lewenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.